lomncane sidla lengifisa ningihlabelele wona uthi ngangidinwa ngikhathala endleleni wena uyongipha before sisuka la kunomhlabelelo omncane sidla lengifisa ningihlabelele wona uthi ngangidinwa ngikhathala endleleni wena uyongipha amandla because siyafika isikhathi noma uthi uhamba ngamoya uve ukuthi uyakhathala udonsa nzima bese munye kuphela umuntu lokupha amandla a source of power. His name is Jesus Christ. Ikhathala